Añára beggúnore fúniyore amol goríbolla toufik do. Amin. Muhtaram samiine keram, riyakari hoóde honekkán ham maincóre daháibolla goré de yíanoré. Mani honekkán bála amol maincóre daháibolla bóli anjam don. Take maincór dilor mazé e manúic íbar azmot ar boçai dilor mazé boói zagói fán. Ar nize mochúr óibolla bóli ze hamgán daháiyoré goré, e yían óilde bicí bura amol, nefakor alamot. Ar córiyote Islam yían mazé e endilla bura amol yíanottú soktir sáte mana gorí diya giyé. Endilla bura amol yíanottú soktir sáte mana gorí diya giyé. Mogor cóitane musolman ókkolore gumra goríbolla bóli agona rasta ókkol ektiyar goré. Zendilla niki kafer ókkol, jahel ókkol ar zalem ókkolore cók cúba ar maincári zindigir mazé dháli diyóre gumra goré. Zahed ókkol, alem ókkol ar abed ókkolore gumrahi ar riyakarir zoriya gumra goré. Tóile añárattú endilla riyakarittú bason saá. Ebadotor mazé tokobburi, borai, fohór gomorin tákon cóitani amol. Zodi añára cóitanor tarifor mazé sai, tóile añárattú zana ói zagói ki bóli hoilé, cóitan hoóde íba hottó boro ebadot goré accíl, Allah Rabbul Alaminor ebadot guzar accíl. Mogor ebadotor gurur íbar dilor mazé accíl de étolla, íbare ekkumatta ebadotor gurure hálak ar borbad gorí diyé. Ze ottór mazé Allah Rabbul Alamine Hozorot Adom alaihissalamore banaiyé, ar fírista ókkolore hukum diyé de, tuáñra beggúne Hozorot Adom alaihissalamore sójda goró. Tóile tamam fírista ókkole Hozorot Adom alaihissalamore sójda goijjé. Mogor Feroinne, mogor cóitanne Hozorot Adom alaihissalamore sójda gorónottu mana gorí diyé. Tóile íba ekkumatta jahannamor mustahak ói giyói. Tóile e hotár zoriya añára e sobok gán fai ki bóli hoilé, ebadotor mazé riyakari hoóde yián tákon bicí nuksan wala. Étolla añárattú riyakarittú bason saá. Ar Allah Rabbul Alamin ebadotor mazé honíkkare cirik no gorón saá. Muhtaram samiine keram, Allah Rabbul Alamine musolman ókkolore eklasor uore kaim táibolla ar Allah Rabbul Alaminor ebadotor mazé honíkkare cirik no goríbolla bóli hukum diyé. Allah Rabbul Alamine Kuran Córifor mazé formadde, فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Allah Rabbul Alamine Kuran Córifor mazé formadde, zattú Allah Rabbul Alaminor loi mulakat goríbolla umid asé, acá asé, e maincóttu soón saá ki bóli hoiyé, íbaye Allah Rabbul Alaminor ebadotor mazé honíkkare cirik no gorón. Ar Allah Rabbul Alaminor ebadotor mazé honíkkare cirik no gorón. Mufassirin ókkole yían mazé cirik no gorónor murad loiyé de riyakarire. Tóile zana óiye de riyakari hoóde yián hottó boro nuksan wala ciz. Ar yián óilde cirik asgar. Zendilla niki Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame hádis córifor mazé formadde, من أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. وقالوا وما الشرك الأصغر يا رسول الله؟ قال الرياء. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam formadde, añáttu tuáñrar uore beggúnottú bari dhor cirke asgorolla bóli. Ze ottór mazé sahabaye keram ókkole e hotá yián fúinne toi, Añára sallallahu alaihi wasallam ottu sual gorédde, "Ya Rasulallah, cirke asgar hoóde yián ki?" Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam e formadde, "Cirke asgar hoóde yián óilde riya." Tóile zana óiye de ki bóli hoilé, riyakari hoóde yián hoto boro nuksan wala. Ar arek hádisor mazé Allar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam e formadde, Dajjalottú bari ummotolla bóli riyakari hoóde yián beci nuksan wala. Tóile añáráttu riyakarittú bason sa, ar Allah Rabbul Alaminor ebadotor mazé honíkkare cirik no goron sa, ar eklasor sáte amol ar bála amol goron sa. Toi akeror mazé Allah Rabbul Alaminottú dua gorí de ki buli hoilé, Allah Rabbul Alamine añára beggúnore eklasor uore kaim táibolla, ar Allah Rabbul Alaminor ebadotor mazé honíkkare cirik no goríbolla, ar eklasor sáte ebadot goríbolla buli toufik ata formok. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. مغرور نہ ہو اپنا مقدر پہ اے ناداں، مغرور نہ ہو اپنا مقدر پہ اے ناداں، اللہ کے نظر میں برابر ہے سب انسان۔ وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macállah, cúkuriya, cúkuriya, jazakumullahu khair. Añár Junaid báiye dinor mozure bicí cúndor gorí pec goijjé. Yar fore añí dawot dite añár bái Rahmatullah re.